Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi nyau ngenyit aku kemari nadai bepadah ke berita, nadai bepadah ke nama enda ulih ngenatai ke cherita ngagai kita laban kebendar iya aku ka becherita kemari. Tang bisi nama tu penanggul mega. Tang enda ngetu tuntung penanggul kitai ke nyadi youtuber begitu deh. Ari YouTube madah ke kena hold 24 jam nya. Nyadi aku tu nguji aku lagi nguji upload tu ngagai YouTube enti tu ulih lagi kira udah meh nya laban aku kemari kena hold 24 jam pia deko YouTube. Enda nemu nama kebuah nadai madah ke nama-nama tai iya semina madah ke aku digantung 24 jam dulu. Angka kumbai iya bisi copyright ka, ka kumbai iya bisi aku tu live baka tu deh ngena ngena nama tu view aku empu thumbnail tu gamal aku empu ngan nya ngan nyadi kumbai iya copyright deh. Nya meh penanggul kemari aku enda ulih becerita ke kita. Ukai enda ulih becerita, aku ulih becerita tang enda ulih upload. Nyadi utai nya enggai nyadi di upload ku. Aaa nyadi peninga pulai ngagai cerita kitai ka pagi tu. Nyadi penatai aku ngagai kita ke pagi tu peninga ka nampung ke kita Cherita Garai ba tusun ke 46. Ngo. Nyu umbas iya ga cherita Garai tu. Nyu udah tusun ke 46. Nyadi tusun ke 45 nyin kemari kitai sama bela ninga cherita Garai deleka ka aku nangka bala orang ke mantu Sida Garai, orang ke ari rumah Buli suba, orang ke ari rumah Belabong enggau bala sida Garai serumah empu kenu ko cherita udah bisi meda munsuh ke ka datai ngagai rumah sida iya kia. Tang meh munsuh nya bedau ngalahka rumah. Angka nya orang ke ngabas pengerapit rumah kini enda kitai nemu tang udah bisi dipeda sida iya udah nya nyu nadai baru dipeda. Nyadi. Sida garai maya nya nyau betusi nyu enda ragak bejaku enggau pangan diri laban ke udah meda munsuh meh nya nadai nya orang bukai deh pamai bekena ke kereban perengka kena ngayau datai ngagai rumah kitai tak enda bepadah enda ngangau ne pia ku kita iya endang sigi munsuh. Enti ukai munsuh tentu iya ngangau iya datai kia neh uhh betul meh nya. Nyadi leka kitai dulu. Bala sida garai ke udah chukup bejaga nganti penantai munsuh nya ka niki ka ngalahka rumah tang maya nya bedau. Diatu kitai nyu ngenang bala munsuh ke udah ngenatai kediri ngagai rumah sida iya kia kenu ku cherita. Nyadi sida tu kebendar iya enda nemu nya rumah sida garai dipelaba ke. Kebuah enda nemu sida tu endang sigi nuju Kini tunga menua kitai Iban. Enti sida tu nasat ari jalai bala Bugap nya suba, sida enda tekena ke rumah sida Garai sida iya mansa rumah bukai dulu. Tang laban sida iya betul amat. Tak ngelaung ku jaku tak tekena ke rumah Garai ukai ngelaung Garai enda sigi ngiga Garai. Jalai sida nya ke ngah jalai bukai. Nya ke debai giuk. Engka laban nasib apai Bugap nya ka besatup enggau Garai meh nya. Laban nya orang sigi giga iya, orang ke ngalah ke anak iya nya. Nyadi kenu ko cherita, pemulai sida ke ngabas rumah sida, rumah munsuh ka dalah sida nya, sida lalu madah ke rumah nya nadai entu nyengala ga rapit pia deh ko sida iya nya padah ke nadai entu nyengala rapit kati ku enda deh sida nya ga tegal kering jenak dia utai rapit kumbai enda pia nya nyadi gaga amat bala sida nya kenu ko cerita bala sida giuk nyadi ketuai sida tu giuk tu tadi nyadi nganti maya ke chukup kitai niki kin lagi. Pia deka giwa. Sida iya lalu berunding bekeni ko gaya ngalah ke rumah nya. Kenu ko cherita. Laban giuk tu ke kering tegal apai apai Bugap suba. Iya ngemai sida ngalah ke rumah nya nadai beleman nya tak enda ibuh ditunu nya. Laban kitai tu ukai semina ka ngambi pala aja kitu. Aku tu nyau chukup pedis ati. Anak aku nyau udah dempa bansa kitai Iban. Nyau udah dalah ke sida iya. Nyadi ke engka keresa keresa sida ke bisi enti sida udah lingkup udah alah laban kitai. Tat gumpul kitai magang enti enda alah sehari dua hari menua tiga kali ke kitai kitu ngambi utai sida ditu. Ngambi ke nadai utai agi sida ke diatu sema agi bisi idup enda meh sida iya ulih idup ambi magang utai ke bisi sida iya. Utai ke ka diguna kitai. Nyadi enti utai ke enggai diguna kitai tang gumpul tunu nyadi kitai anan nunu rumah gumpul kitai barang sida ke enggai diguna tunu awak ke sida nadai utai kena ga enti bisi ke lari angka nya enda kena bunuh. Pia deka giwa tadi. Nyadi tuju giwa kenu ko cherita endang sigi ka munas ke kitai Iban. Pama giwa tu suba kering apai Bugap tu. Engka nya kini dipurih Bugap tu. Kenu ko cherita. Nyo nama deh chukup meh maya kenu ko dia megiwa tadi lalu ngemai bala sida iya mupuk. Niki ngagai rumah munsuh ke ka dalah sida iya. Rumah munsuh meh nya kitai Iban ga munsuh sida iya. Nyadi tak enda mukai-mukai laban giuk tu ke endang sigi amat tegal kering kenu ko cherita. Iya ke dulu ke sida iya nyadi takah giuk tu enggau bala ke bukai nya tadi. Bisi iya ke enam ka menujuh depa pia ngurang kelia ndai nemu nya kira depa baka nya takah iya ari orang bukai dulu deh laban iya ke dulu. Nyadi bala ke bukai laban ke malam tak bejalai entudi entudi iya. Nyadi maya nya kenu ko cherita bala sida garai ke udah nganti ba tengah laman laban ke endang besedia. Udah meda munsuh ka datai laban udah temu tadi. Enda da enda da rumah dia agi. Ba tengah laman dia mayuh sida iya deh. Iya bisi mega iya ke da rumah tang mayuh ba tengah laman. Nyu enda ngipa ba mua kuta sida kedua kenu ko cherita. Nyadi leka kitai dulu bala sida garai ke udah ngipa deh udah nemu nganti penatai nganti sida ke niki aja. Diatu kitai nyu ngenang giuk nya baru. Giuk laban ke dulu agi ari bala iya. Nyadi giuk iya datai ba puting beraya rumah. Dia meh giuk lalu ngenjing ke kaki iya kenu ku cherita. Alung kechit meh giuk nya tadi deh ari endur iya ke puting beraya rumah. Empai entu datai ba rumah, peda iya nyudah tengkah ba tanyu din. Nyadi bala giuk ke bukai nya, bala sida ladun, sida singka, sida suka nyu bebengap meda pengering giuk nya. Laban kala sida tu ngayau kenu ku cherita begulai enggau giuk, tang angka giuk enda dipeda sida ke ngekechit ngeraya nya, ngelaju nya, ngeninggi nya. Nya engka empa pemedih ati iya nyu mantai ke tulang pedih ati deh. Iya engkechit lalu terengkah ba tanyu din kenu ku cherita. Nyadi bala garai tu tadi enda meda iya nya engkechit ke tanyu kin laban sida garai ke udah ngipa. Garai tu tadi meda bala iya ke nyu majak semak tadi laban udah giuk nya ke engkechit tadi bala iya ke bukai enda ulih engkechit baka nya. Tang semina giuk nya aja. Nyadi bala ke bukai lalu nganjak ke mua. Tang datai ba mua lalu besatu bala sida garai dia kenu ko cherita. Empai niki ke rumah. Nya nama deh bala sida garai lalu besatup enggau bala munsuh ba tengah laman dia. Nya laban sida ke sigi ngipa dia. Kaka pemendar sida nyu beding nyu bediding bediding utai ke kena pantap ne ti ngena terabai nyu betibu tibu munyi nya dia. Pantap sida iya munyi ke nesap buluh payan ku sida betumbuk sida munyi tutuk ujan nyelian. Ha tang asal amat meh nya. Nadai taga taga ukai utai taga nadai ngetu nya. Enti ngena duku nyu semetik aja ngena terabai amat nyu ke start aja munyi. Munyi terabai ke pangka enda meh ku nemu balat amat laban sida ke ba tengah laman nya. Gila enda bisi rebah deh tang enda temu empai entu temu maya sida ke bepantap agi malam nya laban nya nyu dini hari deh sida ke ngalah ke rumah enta deh. Nyadi leka kitai dulu sida ke bepantap ba tengah laman nya tadi. Laban garai empu ke enggau sida dia. Ila enda mayuh ulih garai nya pama iya ngipa dia garai nya kitai nemu orang ketegal deh. Kenu ko cherita, giuk ke engkechit ke tanyu kin tadi amat enda jugau giuk tu. Iya lalu engkechit lalu tama ngagai ruai lalu ngerumpang pintu orang nya. Nadai utai derumpang pintu nya. Laban kebuah iya nadai utai derumpang. Orang ke dia tadi endang sigi udah nemu nyau bala kini indu tadi laban ke udah nemu lalu begumpul ba siti bilik da rumah din ba rumah sida iya dia da begumpul ba dapur din nyadi ditumpu giuk pintu kengka ke ari ili tadi tang nadai orang masuk ke nadai orang tang orang ke ba rumah laban bisi ga bala kitai Iban ke agi. Ngetan ke rumah ba rumah tang ninga utai tu bedarup darup ari puting meh kili tadi laban iya kecit ari nyin. Dia mura lalu nganak iya kia kenu ko cherita. Nyadi maya sida ke nganak ngagai giwak nya kia ukai siku dua laban sida ngira mayuh musuh deh tang meh sekali datai sida iya ba puting beraya meh kili benung tudah giwak nya betumpu ke pintu. Meda nadai orang pasut ke iya tumpu pintu. Nyadi sida lalu nganjak ke iya kenu ko. Mayuh sida ke nganjak ke iya laban ukai semina orang ke ba rumah nya aja ga agi enggau ke datas nya. Orang ke ari rumah buli pan bisi enggau, orang ke ari rumah belabong pun bisi enggau laban nya udah dipadah mega bisi enggau tanah bisi enggau datas. Nyadi sida nya bepantap ngelaban giuk dia kenu ko cherita. Nya giuk siko aja ngelaban sida ke ngemayuh nya. Laban diri ke siko aja. Bisi mih bedengah tang mah ngemayuh nya ga orang ke malut iya deh. Mayuh ga sida tadi kati kena mayuh. Orang ga endang sigi udah baum ngelama tu deh bepadah. Nyadi ke engka orang ke Nemu bepantap kenu ko cherita iya ke enda nyengala kering tegal sigi derumah aja asuh orang enda enggau belaban tanah din. Kengka nya ke ngelaban giuk tadi. Nyadi bisi ke siku dua ke orang ke kering enggau ngelaban giuk dia. Nyadi bulih nal giuk kenu ko cherita maya nya mayuh orang ke rebah ba rumah nya. Nyadi nyu lama kelama nguma nae sida ke datah nya laban meda munsuh siko kini sida ke pantap enda ati manjung. Orang ke debaruh din bekenya mega laban nya udah betemu munsuh udah datai nadai utai dipanjung ke agi. Orang ke nulung sida iya mantu sida garai nya kiya pan udah datai udah bela bisi dia magang panjung nadai orang bukai datai sigi sida nya aja pia ko nya. Nya kebuah nyu nadai manjung agi. Nyadi kenu ko cherita. Sida ke ba rumah nya tadi nyau udah datai ba semak tengah rumah. Giuk nya tadi bepantap ari ili nganjak ke bala munsuh tadi deh. Nyu ka datai ba tengah rumah. Nyu majak surut deh bala sida ke ngetan ke ba rumah nya laban giuk siko aja. Mayuh sida nya. Tang sida nya majak surut nyu ka datai ba tengah rumah. Nyadi meda baka nya Dudi orang bukai ke manjung kenu ko cherita. Bisi bala kitai iya ke mantu orang ke ari rumah sida belabung suba. Enti kitai ingat ke ubau. Ubau nya ke manjung ke sida iya deh madah ke munsuh siko bangat liat tenda lah laban iya ngasai ke mayuh amat ga bala sida iya. Ngelaban munsuh nya tang sida nya majak kurang, munsuh nya agi negal nya belama. Ari pan nya udah ka kerebak nyau ka kerebak tawas, munsuh siko aja enda alah sida iya. Nyadi manjung ubau. Nyadi ba tengah laman nya tadi nadai entu tan ka munsuh laban sida iya. Ba tengah laman nya mayuh ga munsuh nya tang meh nadai entu tan laban bala sida garai laban bala sida ke bipa dia tadi. Kenu ku cherita enda lama rebah siku enda lama rebah siku tang ga garai nadai berasai ngelaban orang nya engka ke besatup enggau garai sigi nadai lama biau biau garai. Nyadi garai nyau ninga ubau nya manjung ba rumah. Kenu ku cherita dia meh garai tu tadi. Laban tak nadai endur nyelepak ah tengah laman nya nadai ulih niki-niki ngah tangga deh. Sigi orang mega betabo dia. Ari nya garai tadi lalu bekenjing kechit ke garai ari tengah laman kechit ke rumah ninga panjung ubau nya. Iya nemu. Munsuh udah bisi niki ke rumah. Mati meh orang rumah pia deka. Garai tu tadi deh. Nadai orang ngetan ke rumah. Kengka kitai ke degandar tu nyudah tanah tu magang pia deh. Garai lalu ngechit ke rumah. Terengkah garai da rumah. Peda garai nyuka datai ba endur tengah-tengah rumah ke endur sida ngelalai ke bala nembiak enggau orang kinu ba dapur nya. Enti datai dia sema nadai agi orang laban giwa nya tentu giwa nya tama ke bilik kin lalu nemu ke bala nembiak enggau orang kinu da bilik. Pia deh ko runding garai nasib amat meh nya empai datai dia. Pia deh ko iya. Nyadi garai pan lalu ngechit ngagai mua sida ke mayuh dia. Dia megarai kenu ko cherita. Lalu pantap enggau giwa dia. Nyaa seduai ke bepantap tak nadai entu ngelak pangan diri jari. Bela ja lanchat bela tegal deh iya ga pantap te. Enti iya duko orang bukai kenu ko cherita kena pantap seduai maya nya angka putus duko sama duko pen laban ma dua iko tu orang ke bela tegal kering. Nyadi bala sida ke bukai iya tadi udah garai ke ngkechit ke iya. Kenu ko cherita angka sepe ke nyu suah meh sida udah belaban enggau udah lama deh belaban enggau giwa tang giwa lalu nadai puri laban sida. Bekau baka saya ngejuru pun nadai. Ari nya kenu cherita sida lalu nyurut kediri disaup enda menyalah. Angka kala kala kena giwa nya dipantap sida iya. Angka nya enggai telih kini enggai kitai bula. Tang ditu nadai orang madah ke udah kena enggau empai kena pia. Tang meh bangat enda alah sida iya tadi. Nyadi maya nya sida ke bukai nya lalu nyurut kediri bisi menya tama ke bilik ngagai bilik tengah endur orang indu ke belalai tadi ngetan enggai ke munsuh bukai agi bisi tauka bisi ngachau masuk tama ngagai bilik kian pia deh. Nganti ba mua pintu dia kedua iya kedua ke tama kin ngabah orang indu ngabah anak biak tang dep peda sida iya agi beserekun din tang nadai nentu munyi bala sida kira nadai utai ngachau. Enti bisi orang ngachau tentu udah begau sida ke bilik ne pia eh iya. Nyadi nyau lama kelama giwa enggau garai ke bepantap ba ruai dia kenu ko cherita nemu enda garai tu bepantap ngelaban giwa enggai ke nya ngachau utai ke derumah deh danjak anjak ke tanju kin kenu ko. Nyadi puah puah danjak ke tanju ulih surut ga giwa tu laban iya. Nyadi giwa nyu ba tanju pan giwa nyu majak surut iya lalu. Tengkechit tanah ko nya nyadi nama ne ba tanah dia lantang mah. Endur seduai belaban tanah din. Nyadi maya giwa nya ke terengkah da tanah din deh kitai Iban ke bisi mantu tauka orang ke ba rumah garai nya empu iya ke bisi belaban enggau bala giwa ke da baruh din pan meda giwa nya tang ngechit deh ari tanju nya ke tanah. Sida iya enda jugau meh lalu ngentum sangkuh sida ngagai Giwa kenu ko cherita. Tang giwa tu amat lanchar ja. Agi meniga sangkuh sertai ngentum ngagai iya. Enda entu beleman ndai iya nyilat nya. Amat tak terbeleka sangkuh nya laban iya. Nya kebuah garai tu lama amat ngelaban giwa nya tadi. Nyadi seduai tu bendar enda bepupuh ba tengah laman pen bepupuh seduai iya. Nyadi garai tu nyu enda ngelaban orang bukai agi. Mayuh orang bukai da udah ulih sida iya tadi lebuh garai ke agi enggau da baruh. Pia mega ulih bala garai nya mayuh udah udah rebah kenu ku cherita. Bisi ba mayuh bala da bai giwa tu tadi. Ukai ta sida iya serumah aja. Engka nya bisi orang bukai enggau meh nya debai iya. Tang makin lama makin nadai bala sida ke baruh din kenu ku cherita. Makin lama makin nadai. Nyadi pia mega bala garai ke belaban enggau bala giwa ke baruh pan nyau berasai lemi tulang meh ari nyudah tawas amat. Ukai lemi tulang ketegal nama nya. Kitai nemu perut kitai mensia. Pama chukup maya iya ka makai rapal kitai ne pia kita. Nyadi pama deh udah rapal lemi tulang duko enda lah kedar ke deh. Aa baka nya ko orang tu ke nyu enda tan agi deh nyu lemi tulang sida berasai enda ka ngetu kenu ko. Nyadi munsuh pe kurang lebih baka sida bela iya bela perut mensia tu bela kurang lebih iya. Nadai entu jauh enda ari pangan diri. Nyadi sida iya bela betejengap. Bela ka lemi tulang enda enda tulih pangan diri agi. Nya ke engka iya ke agi idup kenu ko. Nyadi iya ke nyengala da peda orang ke agi idup dia iya ke belaban enggau nembiak bukai Ladun, Singka, Suka agi mayuh meh ke bukai nya nama orang ke bisi enggau sida bepantap dia nya. Nyadi. Garai enggau giwa ke bepantap tu tak nadai nunjuk ke diri empu lemi tulang. Semampai ke setik aja duko seduai betemu duko. Nyadi kenu ku cherita, giwa tu suba baka garai bela enda beterabai dua iko tu bepantap nya. Nadai bekena ke terabai. Nyadi maya nya bala giwa bala iya nya enggau bala garai. Pia mega orang ke mantu bala sida garai ari rumah Belabong, ari rumah Buli nyau udah beketingap ngetu magang sida iya. Munsuh meda sida iya ngetu pan enda nguji ka nganjak ngagai sida iya laban sama baka nya munyi ku aku tadi bela enda talah ke pangan diri. Taja pan bala munsuh mayuh udah mati laban sida iya, bala sida iya pan mayuh udah mati laban munsuh. Nyadi. Kenu ku cherita, ga sida nya bela ngetu semina ngelila ke laban garai enggau giwa aja. Nyadi nyu baka orang ke ngelila manuk bintih sida iya. Nyu baka kediri sekaban bala sida bala giwa ke agi idup enggau bala sida ke garai dia. Nyu enda betejengap ngelila kedua iko nya aja nadai bepantap agi. Kati ka bepantap udah enda dapat. Neh. Engkebut menyuka lemau maya nya kenu ku cherita. Nyo nama deh Garai enggau Giwak bangat tenda nemu lemi tulang nama mengka dua iko tu tak beketu pia deh ko. Nyadi meda bekenya dia mah Giwak lalu manjung kenu ku cherita. Giwak tu tadi manjung iya tadi madah ke enda kala aku besatup enggau munsuh bangat ngeliat tu bangat ngering tu negal tu pengelama aku tu udah mindah pia ku iya. Kada enda tu munsuh iya ke munuh anak aku pia deh ku iya laban enti iya enda beketu enda patut tebunuh ke anak aku. Pia deh ko sebana panjung tudah giwak nya tadi. Hah meh apai pia deh ko iya. Empai nemu aku tu giwak. Pia deh ko iya nya. Iya lalu manjung nyu kalau-kalau panjung ari ne sigi udah tinggi nal tawas maya nya. Kenu ko cherita nul iya ke manjung tadi. Tak enda lama udah giwak nya ke manjung. Peda meh babas ke semak nya nyu betekebul aja. Nyadi bala sida iya ke ngetu nya tadi ngetu bepantap kenu ko cherita deh nemu bala bala giwak nya empu enggau bala garai ke nulung kiya iya ke iya ke udah enda dapat meh udah lemi tulang ninga meda utai nyu betekerus aja sebelah tisi babas nya sida empai meda nama utai nya kenu ko cherita. Sida iya nyu nyu takut ah tekeleput telu peria meda utai ke bekenya deh. Kati ku enda deh enda kala meda utai ke ngenyelai nya kenu ko laban utai ke nyu betekebut ja tisi babas ka nganti nama utai ke datai nya. Pia deh ko. Nyadi taja pa sida nyu ngasai kediri tulang nyu enda dapat meda utai nya bekenya. Sangkuh, duku sigi semampai dipegai terabai sida iya. Enggai ke nya tak munsuh ngelaban sida iya kia. Pia deh ko. Nyadi sida iya besedia nganti pemansut utai nya. Kenu ko cherita. Nyadi maya nya Garai enggau Giwak tu taja pen Giwak nya manjung seduai agi bepantap. Nyadi enda lama udah nya utai ke betekebul betekerus ke datai ari tisi babas tadi kenu ku cherita lalu pansut peda tak chelum magang-magang utai nya ke datai. Sekali meh sida iya meda utai nya ke datai nya endang sigi jugam magang-magang datai. Apo naka meh pemesai pemayuh jugam nya kenu ku cherita. Nyadi maya jugam nya ke datai kiya. Bala sida iya ke ari rumah Buli, ari rumah Belabong. Enggau bala sida Garai ke serumah nya empu, iya ke belaban enggau munsuh dia tadi. Taja pa sida nyau enda dapat, kenu ku cherita, sida angkat meh. Enggai nyadi enda angkat laban utai ke ngemayuh nya enda nemu ni bagi orang ka diserang nya. Pia deh ko. Sekali meh bala jugam nya tadi neh enggau anak-anak enggau indu indu iya meh nya. Kenu ku cherita lalu ngelaban bala sida ke ari rumah Belabong, ari rumah Buli enggau orang ke ari rumah sida Garai nya empu, sida rumah Suding nya deh. Lalu ngelaban sida iya nemu enda enda ngelaban bala sida giwa nya iya ke duduk enta deh tak sida iya delaban nya. Tang sida tu sigi nya udah lemi tulang. Nya enggai enda enggai angkat. Nyadi tumbuk sida iya kenu ko cherita jugam tadi iya ke ulih tumbuk, tumbuk meh. Iya kena alah tumbuk enta deh majak nerekam sida iya kenu ko cherita. Nyadi lama kelama jugam nya mayuh mati sida iya pan bisi ga mati laban jugam nya. Nyu ukai semina mati laban. Munsuh tadi aja. Nyadi munsuh bala sida giwa ke duduk nya tadi enda angkat meda jugam nya ke udah bisi. Sida agi belelak deh. Nyadi bala sida garai pia ke nyau bendar belaban jugam ku jaku ka belelak tadi. Iya ga perut deh rapa dini enda nyamai jugam nya pamai iya datai kia lalu nerekam nerekam nya jugam nya bulih amat ne. Charik-charik perut laban jugam nya. Pama jugam nya. Tang iya ke kena tumbuk sida iya bekenya ga alu rebah-rebah ga. Ti nemu tumbuk orang kelia ukai baka tumbuk tua tu iya. Pama sida ngentum ke sangkuh kenu ku cherita. Endang sigi bumbuk-bumbuk sida. Haa. Nyadi nyu bendar meh sida iya belaban dia tadi. Sepe kena alah kenu ku cherita dia mah. Sida iya ke ngelaban jugam tadi lalu ngerari ke empu niki ke rumah. Datai sida iya datas tangga lalu dibuai sida iya magang-magang. Nya nya nama deh kasih meh tudah garai tak kediri aja da baruh din belaban enggau munsuh da baruh din. Nyadi bala sida ke engka ke dia tadi iya ke agi idup nyu niki ke rumah magang tangga udah dibuai. Nyadi kenu ku cherita Jugam nya tadi enggai nyadi niki tiang rumah sida iya laban kebuah iya enggai nyadi anti tiang rumah besai tauka kayu besai nyamai Jugam niki iya. Iya kayu mit pengeh nyadi deberap iya nya enggai nyadi endur iya niki. Nya kebuah Jugam nya enda ulih niki ke rumah nya kusir-kusir ka niki enggai nyadi. Nyadi. Jugam lalu ngalih ngagai garai kin. Nya mayuh jugam tadi. Kenu ku cherita. Nyadi jugam nya ngalih ngagai garai giwa nya tadi lalu nuduk kediri belelak. Meda jugam nya udah bisi ngelaban garai iya lalu nuduk kediri. Nya kenu ku cherita. Nyadi belaban meh garai enggau jugam nya. Mayuh jugam nya deh rebah laban garai. Garai tu empai melemi tulang. Tang giwa nya tadi ukai kini iya nuduk kediri laban iya meda jugam nya udah mayuh datai. Iya ngelak jugam nya iya lalu mansang ngagai bala iya ke agi idup ke tadi. Sida iya bela ngelila jugam nya. Nyadi ku iya bejaku enggau bala dia sepi asai iya. Iya ngumbai diri kering tegal tentu iya tu ke munuh. Anak aku. Pia deh ko iya. Nya sepe iya. Pelaba ka aku enti mensia tu udah mati lagi. Angka nadai agi orang ke tegal orang ke kering ke ngetan ke menua tu. Tu awak sida nemu diri. Nya enti nya mati ati iya sigi aku empa. Pia deh ko. Giwa deh. Nul aku mantup ke pemedis ati aku tu anak aku udah mati laban iya. Pia deh ko. Giwa nya besebana ba bala iya dia. Nyadi iya besebana iya mata iya ngelila ke jugam ke ngelaban garai kenu ke cherita. Nyadi jugam nya amat tak mayuh laban garai tu. Sangkuh enda entu dikena iya duko ilang iya nya ke balat dikena iya bulih agi jampat agi ngena nya. Amat tak putus-putus pego jugam nya. Enti dipantap ti ngena jari putus jari lalu ngerari kediri ke jugam tu. Enti ngena pego putus pego lalu rebah dia ga pia nya kebuah jugam nya makin lama makin mimit makin lama makin mimit jugam nya. Nya jugam iya ke ngelaban. Garai nya tadi. Nyadi kenu ku cherita maya nya nyu ka ngetu meh jugam ukai ka ngetu nama nyu ambih jugam ke umur umbas iya pemesai nya. Sekali meh tak penudi amat datai meh dua iko jugam nya baru besai nyadi siko indu siko laki kenu ku cherita. Ukai tak mesai. Tubuh garai nya iya. Menua kali tubuh garai nya bisi meh. Enti garai nya belindung ba tubuh jugam nya tak enda dipeda garai. Kenu ku cherita pemesai jugam nya enggau peninggi jugam nya mansang ngagai garai kia. Nya. Nyadi garai lalu belabuh ka belaban enggau jugam nya. Dua iko nya. Jugam ke memit tadi udah nadai mega. Jugam ke besai dua iko nya aja ke agi. Kenu ko cherita iya ke baru datai nya. Nyadi garai tu tadi lalu mansang ngagai dua iko nya. Nyadi jugam ke dua iko nya belaban enggau garai kenu ko cherita amat bendar garai bendar jugam nya bendar tang meh jugam nya baka kena dipantap dipantap garai pak nadai geledi. Iya kedua iko datai dudi nya. Sama-sama liat deh di nemu penebal kulit jugam. Anti di alang-alang mantap iya anang iya udah mesai nya. Sigi nadai dasai iya. Nyong kadang-kadang garai tu nepan atas belakang jugam nya yang kecit. Agi tegal garai tu deh. Nepan atas belakang jugam telembal ke enggau duko ari ari belakang tadi. Tang jugam nya enda dasai jugam dek ketek ke jugam ge pelanting ngagai jugam ke ino nya. Tangkap jugam baka nya ge. Lanchat ga garai tu kecit ga. Pantap garai ga jari jugam ke nangkap inya tadi deh. Tang men nya meh enda ulih ga. Kecit garai ngagai belakang jugam ke ino tadi baka nya ga garai mantap nguji ke tang amat enda ulih ketik ke. Nemu enda ke jugam dua iko nya. Pama ngagai siko ketik ngagai siko nya. Garai nyung nyung ketik ke kia laban jugam nya. Tang taja pia garai nya ukai ngketik rebah. Ngketik agi ulih ngelaban jugam nya. Nyau lama kelama kenu ko cherita ari penyuka ngalih mak ngalih meh hari udah baka nya deh ukai tengah hari. Garai tu tadi ke ngelaban jugam dia. Nya. Nyadi nyu rinyik rinyik bala sida giwa deh ngelila ke. Jugam nya ke ngelaban garai. Nyadi pia mega sida iya nadai ati ka niki ke rumah. Agi ka ngelila ke jugam nya ngelaban garai. Laban legi deh sepe legi lama laun mati mede nya laban jugam dua iko nya. Pia deh ko bala sida giwa dia deh. Nadai deh bangat tan nadai deh bangat baka tulang jugam nya deh. Enti siku aja engka nyamai dek ngelaban nya dua iku. Gi dih perut dek nya diperunsai ke leka mata keramak pia deh ko nya. Ko sida iya ngambi ke jugam nya ngeramak mata ngeramak perut pia deh ko. Tang meh garai lalu empai ulih dek keramak jugam nya munyi ku sida tadi. Sida iya agi ngelila nganti garai ke rebah aja. Pama garai rebah dia enti dindik jugam nya kira sida nadai garai nya bangat tan. Tang selalu ga garai nya diketik ke nya ke rebah tadi enda muli dia enda mulih keramak lanchat agi tegal garai. Nya ngasuh sida alit amat ati mensia sapa murah tu pia deh ko. Nyadi nyau kepuas kenu ko cherita garai penyau manyung udah nya. Nya nama deh madah kediri enda alah mutai tu pia deh ko iya. Ni kita antu jelu remaung iya ke nulung aku. Bantu meh aku tu. Mati aku enti baka tu. Tulang tu nyudah lembut. Pia deh ko. Garai manjung tadi. Enti kita agi bisi meda ngelila ka aku. Datai kita kitu diatu. Anang bangat ngelak ka aku baka tu. Kita ga meda utai ke laban aku tu. Pia deh ko. Garai manjung. Sebana garai nya deh. Panjung iya. Meda orang ke iya bisi ga madah ka dalam mimpi. Maya utai ke tusah pia orang nya nadai nulung. Nyadi udah garai ke manyung kenu ko cherita jam kitai madah ka aku ga neh. Nyadi peninga cherita garai ba tusun ke 46 teleka ka aku naka tu. Nyadi tusun ke 47 dinga kitai baru uhh pegila enti nadai utai nanggul aku natai kita tusun ke 47. Enti bisi agi peluang ku sehari tu kena ku nukal kemari aku kena ulih becherita engka bisi ku natai ke bisi lebih mimit agi cherita. Ba channel tu lah. Tang ba channel siti nyin uhh engka enda ulih mayuh. Nyadi minta ampun au. Nyadi nya aja ari aku meri selamat gerai selamat bejalai ke pengawa arap kita diberekat ulih Tuhan kitai Jesus Kristus ngambi kitai sama bela ngembuan pengerai pengelantang lalu pemujur semua pengawa baka ke sehari tu. Nya aja terima kasih ninga.